komið að álöfum við bara Jóhúsaskjóð og fastningslaug. Við erum hérna með fullt af skemmtilegum nöfnum af viðskiptavinum sem hafa gefið okkur ummæli um þjónustuna. Og það er fátt sem okkur er skemmtilegt að fá ummæli um þjónustuna. Þannig að núna erum við búin að fá hann Ómar Daðarsson, lögfylltan endurskoðanda, til svona svo fara til sýslumanns á hérna fulltrúa, sem ætlar að draga út eitt nafn og sá sem vinnur, það nafn sem verður dregið, það er helgafellið tvo til Evrópu. Þannig að gjöra svo vel, Ómar. Þetta er allt skemmtilegt fólk, þannig að þetta er ekkert stress. Hver verður þér valið, en spennandi samt. Það er Ólafur Jónsson. Það er Ólafur Jónsson sem fær helgafær fyrir tvo til Evrópu í bóði Húsaskjóls. Þannig að takk.